mahamuna songo suhat dirobean marsia minamina mahamuna songon lapak daul rap tudolok tutoruon asado honon nami ma songon hatani si tua-tua binatikon hujur mainna di topi ni tabian tu dia ma berek kuna dua mangalaka setu sima dapotan akka parsaulian asa emeni sita batua ma perlinggoman ni akkana torok debatado sileo tua saluhuna mahitaon di parorot asa hupatulu hali bitang narumiris mainna opunna sumorop sai tubuh ma dihamuna anak periris boru petuk torok matutu songoni ma hatasian hami hula-hula tulang hupasatami ma tulang sitorus Torus. Dihamu berenami marga berpaung berenami harus asiatar nak songonima berenami nadong di Pulau Batamon gabitulah nak songonima dihamu berenami nadong marga Sitopul di Pulau Batamon ala huboto hami gudang do hamu go parena boru namirison anak do boru moleate ma di gokko do jojomu tu hami gabitulah nunga di babu hamu tu hami ulaon las niroha di dasarion atong las niroha napina sa mutu hami tong do pasaton nami to mata bertua di bata asa tuhan di bata nama saponi di hamu berenami salu na matutu asa cupang matok sonde atana tua-tua ator halupang matok patukutulobo ator patiti matok patukutuhorbo penggeng sarmatua mamutong berenami marga marpau naksongoni beberenami marpau pairing iri paopu satu nomor nini satu nomor matutu raja nami begitu juga sama bangantin paopu kami tak panjang-panjang opong mengatai pirba poki baul-baul pasalonga pirba todimu atong namabuk ke parsarvionon dulu juma nak pangomoa matutu bitang narumiris matok topun na sumoro marana mamotong diri marboru matok toro sa isolu matak sa satu tuwatean molong ubasatam yang nonulus tuhamu sa mamu tu panggabiat tu parhoreasan sono pangidua ku son hamia tulang ala hudokon nakini ang gudang do boru ni na boru nami iboto nami di Pulau Batamon moro tungarong na marsahit marhite tangyang ni hamia katulang muna marga sitorus malum mapadahe muna sa bere nami salu amin tanggal sobinoto madua masa kamu kapar sahitoni Roma kapar Saudia naneng katulungan songoni mahatasian hami tulang muna mau lihat raja nami nunga sudah hami son tulang mu marga sitorus te Pulau Batam pasahaton paso-paso dauli na dingkat diamu songoni masian hami mau lihat Gabi cala koras. didok na tua-tua gokod den si bay mau jauh-jauh si alusan nunga robe hami di kokomuna mangboru las ni roha munai marulupulup marlas ni roha ita dia palati kianon jadi songo pangidon nami to mata di bata songo pita nami di hamu mangboru nami asa jongjong main dari purbatua manata-nata tu panaparan saya leleng matok kamu leleng mangolu jala totong mamu si toro pinopar matutu marista batua perlingo mani si borok amat tadi bataro si lihat tua luhut mamang boru nami di paroro matutu raja nami songoni ma dia mau pengantin namuna dua ini momentum yang sangat indah ya jadi ingat kata-kata pendeta itu dangadong da boy dipisahon selain kematian ya harus satu ya jadi itu si perdon nami itu namuna dua asa perbue holong perbue lasini roha ikutilah horong ni hula-hula ya asidok na tua-tua jong-jong inna di purbatua manatap mana tu dia pihang malakas itu sih pada kota Parsaulia matutu songan na gugu pawati ate alani semangat nate jadi songan ima dia muda dua pitanami salu nama tarajaru inata suripada di son jadilah keluarga berbahagia jadi songan hatani nama tua madoron nami tangki mainna jalulu alang galinggang majalah garege saya tu madihamu anak partai jalulu malang dohot boru permas jala pare matutu ai ni tahu to ba tabu main paridian mana tu dia betok kamu mangalak kamu na dua saya tu sih dapat parsaulia matutu raja nami jadi tu ada pasaton nami ulosok pita nami do tomat tadi bata na bertuai holong maon gajang mau murmu lasma maremu songani ma sitorok pinoper mahamu tujulan narion jadi sesongan hatani nama tu matu toronon nami sasak masuk lusak matu butian toho di rodang di rubulan sahat mamu tuleng mangolu sahat tu panggabian sahat tu parora jala totong mamu di ramu itu matutu marhite-hite ulaut tadi bagasan sadarion pasauton matong amata namartua di bata raja nami raja bolon tulang naburju
Molo betok semar bunga-bunga tangan muna hupatu pahami di ulautta di bagasan sadarion dang naso sangap hamu di hami raja nami alani dohonon nami songon nani dok nina tua-tua dak sudat ina pudun nakso sakot gabi balia dak sudat ulahon uhum nadenggan mo atik pesi bahenon naso sadia raja nami raja bulun tulang naburju molo bedetik ina pas hatat dani holong munai hamu anon surduk tangan nami pasangapok kamu las marohamuna majakon alani dohonon nai masongon nani dok nina tua-tua si tip-tip doin nasi marhoppa golang-golang anggo pangarahuna uliotik sosadia naboy tarsapahon nami amat tadi matama namanggoi pasu-pasuna sidok boti mahami raja nami Molomar motor kami tu sidik galang bolusun nami do daire alani amang parmusin nami arang-arang daire mabek kamu Iro tak kasih baik disario permusik Bye, matulak bye. Om pada udah katu lagi dah. Hey. Mbak Tutu. iya goyang terus Ya. iya Ser, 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 ser. Bye, Iro ipakeas Hey. pason Iro Mangido hami do hormat. Iro Soto ngadong live manang siaran langsung. Iro Cek, terserah mana cek, cek, cek. Mara. Rangkut demo
saluhut na horong ni hula-hula dohon. Oras, oras. Di hararamuna di bagasa partikianon. Dohonon nami mau lihat malabang puso madihamu raja nami. Saluhut tangiang boda dohon pasu-pasu na pinasahat muna. Asa dohonon nama soon na niyo na dua-dua. Di komen na yung kiri-kiri bulong na rata-rata. Saluhut pasugabi pasuhoras ng pinasahat muna saluhut na. Hula-hula nami dohon tulang nami. Pasauto matong amatta na martua di bata.